A ce ore isal il funerâl? Ca di une ore e mieze. Vin di jessi rivâts masse adore. Masse tardi, ve. Siore, che scusi, a ce ore isal il funerâl? Funerâl? Ce funerâl? E cui isal muart? Gno nono, Bepo Scrus. Lu conosseviso? Dermo Scrus? No, Bepo. Orpo. No savevi nuie jo. Bisugne lâ a domandâi al plevan. Ah, vignît, vignît par ca, che li al sarà ancjemò durmît. Pre Jacum! Pre Jacum! Pre Jacum! Cui è? Cui sêso? Bundì, i sin i nevôts di Bepo Scrus. A ce ore isal il funerâl? Funerâl? Ah, spietait un moment che i ven jù. Bundì, i sin i nevôts di Bepo Scrus. Sì, sì, capît. Ma il funerâl al è za stât, benedets. Za stât? E cuant? Îr, îr l'altri, lait li di Toni Citòs, apene su la strade, chi denant, la tierce cjase a man çampe. Ma cui ise? Al è il nodâr. Nodâr, sensâr, al sa ben lui. Coragjo, eh. Scusait, ma us scugni lâ cumò. Viodìn mo. Io, Giuseppe Scruzzi, sano di corpo e di mente, alla presenza dei signori Luigi Schiavi, detto Sclaf, e Andrea Schifo, detto Porcorini, detto Santo Segue. Lascio mio nipote, unico erede, anche se non lo vedo da tanto tempo. In pocjis peraulis, vuestri nono us à lassât dut. La cjase e la tiare clamade la Capedondre. Ma e i bêçs? Al veve ancje un cont in bancje. Soi sigûr, mal veve dit. Ma achì no risulte. Intant che mi meti une firme achì. Ma dome la cjase e la tiere? Pussibil? no podevino cjapâ une curiere? Ce tacon che i vin cjapât. Ben, in font no i lade mâl, i vin une cjase. E nol è tant ce ridi, ve. Spiete un moment, no rivi a cjaminâ. Sêstu sigûr che si va di chê bande ca? Si scurte. Là al è il bosc di Ponton e chel al è chel di Patûs. Soi stât ancje a fons une volte di chês bandes là. Ma vûtu propit lâ a jodile cheste cjase? Parcè no? Jo no le ai mai viodude. Cuissà dulà che a son finîts i bêçs dal nono? No sta vêlu iniment che mi ven sù il fum. Mi âs dit che al jere miliardari. Invezit nol à lassât nancje un carantan. Cjapile mo. Al varà rimodernade le cjase. Sì, rimodernade. Isal chel là il bosc di Ponton? Chel là al à pierdût il cjâf. O che a 'nd à mangjâts par cualchi femine, ve. Ah, 80 agns. In 80 agns si fasin tantis robis. Lasse pierdi, che tant no cjape sù nissun. Ce fradi otimist che ai. Passimi le borse che o ai di cambiâmi di cjamese. Ancje cambiâti di cjamese, cumò. Grazie. No ai mai jodût chel puest achì, jo. Mi sa tant che si sin pierdûts. Oh, o vevi juste fam. Parcè no vâtu a domandâ informazions? No, no, no covente. Cumò o ai capît dulà che i sin. Vevin di taiâ par ca. Ma vûtu propit lâ a jodile cheste cjase? I stin pierdint il nestri timp. No isal miôr tornâ indaûr? Daûr dulà? Sêstu dismenteât che tu âs lassât dut? Tu, tu vevis bisugne di cambiâ aiar. E po tu cjatarâs ben alc di fâ chi. Ce vûstu che i fasi achì jo, eh? Ta chel puest dismenteât. Si sin propit intivâts ben. A mi mi plâs. A mi nancje un tic, ma ormai. Pense, une cjase tal mieç dai cjamps. Tal mieç dai cjamps. L'aiar bon. Sint ce bogns odôrs. No vevistu miôr stâ in fabriche? Tal mieç dai cjamps. Ma se tu âs pôre ancje di un rai. Ma ce centrie cumò, eh? E pensâ che si crodevin miliardaris. Tu tu âs tal cjâf dome i bêçs. No son migo dome chei ta vite. Ma tra vei o no vei, però. Gjut de boe. Gjut de boe. Scusait, la cjase di Bepo Scruz. Cuâl Bepo Scruz? Badot? Li però stivâi. Badot, chel che al è muart. Chel che al meteve i bêçs sot dal materàs? Insome, dulà ise cheste cjase? Di chê bande di là. Ma no isal il bosc di Ponton chel là? Il bosc di Ponton al è chel là. Di bon che tu lavis a fons. Bosc di Ponton. Pâs. Ce stâts che e je. Parcè po? E je une sistemade. Sistemade? No starès chi jo nancje se mi paiassin. Al sarès un pecjât lassâle cussì però, eh. Parcè no vâtu in cjase a dâ un cuc? Magari tal materàs. Dut di ridi. La claf. Si sin dismenteâts di domandâi la claf a chel osti di nodâr. Tin, nin a viodi. Ce ti sucedial? Jere ore. Ce fâtu chi? Ce vitis par rivâ fin ca. Ma no eristu muart? Po si sa po, muart cumò. O soi plui vîf di te. Ma il telegram, e il predi? Predi Jacum, bon ancje chel. Il telegram lu ai mandât jo. O ai dite jo, se no murivi, no vignivis dongje. Sono scherçs di fâ? Ma sâstu che tu podevis fâmi vignî un colp? Tu mi someis un pôc rabiôs. Ma sâstu che o ai molât il lavôr pensant che tu... Brâf, ben fate. Ma cemût ben fate? E cumò mi cjati disocupât? Disocupât? Dulà? Cjale ca. I cops a son ducj cambiâts, i scûs di piturâ, il poiûl alì al è frait. E pensaviso pardabon che o lassavi ducj i bêçs cence savê dulà che a lavin a finî? Alore ti disevi, il poiûl al è frait. E po dopo, nin, nin par ca. Cambiâ i cops, ancje. Son di cambiâ. Vignît, vignît par ca. Cambiâ i cops. Ma no soi migo muradôr jo! Jacum! Pre Jacum! Jo no centri nuie, benedete frute. Jo o ai il tet da la glesie che mi plûf dentri, ce vevio di fâ? No si sêso fat nuie? E je stade dute une cjatade di to nono, a mi no mi passave nancje pal cjâf. Lui mi à dit: fâs cussì e cussì, ti comedi jo il tet da la glesie. E jo ce podevio fâ? O vês fat ben. O ai fat ben? Viodistu mo. Bundì, par plasê, la cjase di Delchi Tabar. Simpri drets. Graciis. Cumò scugni lâ, saludimi to nono. Ma alore al è un vizi? Ce vizi? Chei doi là. Ce? No, no, no centri nuie, no. Mi vignìs un colp.